Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi bersama saya Mail, dan pada kesempatan kali ini kita akan melanjutkan reaction dari anime Kusuria no Hitorigoto. Yang dimana di episode 6 kemarin kayaknya deh ya, episode 6 ya kemarin. Yang dimana di episode sebelumnya kita udah melihat si Mau itu menyelesaikan yang namanya tugasnya di pesta taman ya, menyelesaikan tugasnya di pesta taman, dimana dia sempat mendapatkan makanan yang diracun, dan juga dia menyelesaikan masalah dari si selir yang lain, dimana dia memiliki alergi, dan juga si pembantu selirnya itu karena tidak mau selirnya pilih-pilih makanan, makanya dia maksa makan, padahal selirnya mengalami alergi, yang dimana itu tidak boleh ya. Dan untuk episode kali ini kita akan masuk di episode 7. Daripada aku yang bercerita, lebih baik kita langsung ke episodenya. Let's go. Oke, seperti biasa kita opening terlebih dahulu. Hihiha. Nah, opening selesai, kita masuk ke videonya. Yang dimana kalau tidak salah ingat ya, di preview kemarin si Mau bakal balik kampung akhirnya. Hayaji. Apa nih? Mengingat masa lalu. Pulang kampung. Ya, kita akan melihat Mau balik ke kampung halamannya karena dia habis diculik. Habis makan racun kemarin ya. Langsung dibuang di tempat tidur. Kenapa nih? Kenapa nih? Oke. Dia masih pakai bintik-bintiknya. Dia lebih nyaman ada bintik-bintik di mukanya daripada pas lagi bersih. Padahal cantik ya kalau tanpa bintik-bintik. Gaushun, kenapa dia datang pagi-pagi? Berbinar-binar. Oh, bekas racun yang kemarin ya? Dengan diseruput. Kenapa nih? Kenapa tuh? Kapas. Buat apa nih kapas nih? Warna. Sidik jari. Masuk akal. I see. Karena belum pernah disentuh juga kan. I see. Orang yang menyentuh, betul. Berarti yang kemungkinan besar naruh racunnya. Apa tuh? Dia curiga sama itu ya, yang bawa. Ada seorang lagi.
Oh, bekas pegangnya lain ya? 不明な第三者に間違いないと思います。それが事実とすれば、なぜ上級妃の器に毒味役の指の跡が。簡単なことです。リーシュ様の毒味役が嫌がらせにわざと入れ替えたのでしょう。毒とは知らずに。入れ替えた？いじめです。上級妃に対して次女が。信じられないようですね。Perundungan. 聞かせてもらえますか？これは Menarik ini, menarik. 私の憶測であることを前もって言っておきます。問題ありません。リーシュ様の園遊会での衣装を覚えていますか？ Yang diolok-olok ya, si 確か pakaiannya. 派手な濃い桃色の。普通に考えるなら玉葉様と被る衣装を妃が選んだ。次女は他の衣装を勧めます。supaya そうでなけ kontras. れば妃に準ずる衣を次女たちも着るはずです。しかしお付きの者は皆白い衣を着ていました。あれでは桃色の衣装を着ていたリーシュ様は空気が読めない。I see, I see. 次女は主を立てるものです。そうなるとあの日、次女としての立場もわきまえられないの？桃色の衣を勧めるなんて。不甲斐ないリーシュ様の次女たちをアードゥオ様の次女たちが諌めていた。敵だらけの皇宮の中で妃が真に信じられるのは自分の次女たちだけです。年若いリーシュ様は次女に勧められるままあの衣装を着てわざと恥をかかされたのでしょう。何の疑いもなく。I see, I see. それだけでなく、食事を入れ替えて。Ah iya, dia tukar karena si selirnya yang makarel itu loh, dia alergi kan ya, makanya dia tukar supaya dia ndak pilih-pilih makanan katanya. I see. どうしてそんなこと？リーシュ様は幼いながら選定の妃となり、その後すぐ出家した特殊な立場です。妻は夫に身をもって尽くすものだと幼い頃から教育されます。周りから見れば亡き夫の息子に嫁ぐなんて不徳も甚だしいということでしょう。器の縁にある跡は毒を混ぜた犯人のものだと思います。縁を押さえて毒を混ぜ入れたのかと。Dipegang, oh jadi kayak dipegang begini kan baru dia. 唇が触れる場所を指で怪我してはならない本ニャンの教えである。私の見解は以上です。Mugi. 一つ聞いてよいですか？何でしょう？なぜ昨日あの毒味役の次女をかばおうとしたのですか？ Lindungi. ただの興味本位です。追求するつもりはありません。下女の命など妃に比べたら軽くたやすいものです。ましてや毒味役の命ともなれば。ジーン様にはうまく説明します。ありがとうございます。ま、せっかく取り替えてくれたんだからお礼はしないとね。毒の味見ができたし。Seneng banget dia habis nelan itu, Cok. Racunnya. 以上です。なるほどね。いつ聞いてもお前の物言いはうまいな。そうでしょうか。どう考えても内部犯だよ。状況からはそうなります。Ada pengkhianat ya? Apakah begitu? この騒ぎで昨日から寝る暇もない。着替えもできてない。思考を放棄したい。素が出てきていますよ。誰もいないからよくないか？私がいます。そこはおまけで。ダメです。何を言ってもダメか。長い付き合いですので。生まれた時から面倒を見られるのもものだな。ジン様、かんざし刺したままですよ。ああ、いけねえ。すっかり忘れてた。紙に隠れていたので、本当のご身分に気づく者はいないかと。Satu sanda sesungguhnya. 頼むわ、保管。またそんな雑に扱って。特別な方しか身につけられないものです。Orang istimewa. 大切にしてください。わかってるよ。
Ini kasih Jinshi それでは istimewa. します。 Apa yang lebih istimewa ya? Pikiranku cuma satu sih. Ada hubungannya langsung sama si kaisarnya, makanya 今日さ、 istimewa kan? した Harusnya begitu kan? そっか。じゃあ高級から出られるんだね。 Ah, keluar keraton. Gimana? 今なんて言った？高級から出られる？その話詳しく。はい。高級って外の男性とは会えないけど、 特別な許可があれば男性が女官を連れ出すことができるの。ふむふむ。それが園遊会で配っているかんざしってわけか。そのと逆にかんざしを使えば高級から出してって頼むこともできるんだって。ありがとうシャオラ。試してみる。 Oke, jadi dia pakai tusuk rambutnya buat keluar. Oke. ごちそうさま。美味しかった。 Dapat berapa tuh? 1, 2, 3, 4. 男性からのかんざしは2つ。 Dapat 4, Cok. 大事なものを失ったあっちは男性とは言わないか。薬や。よし。リハク様、高級の女官がこちらを。わかった。まったな、義理のかんざしを本気にされたか。しかし美人の誘いだったらもったいないし、翡翠宮の次女には一人しか渡してないということはGitu. ってどう断るかな。 Ditolak. 失礼します。お待たせしました。誰だ Siapa お前 lu? よく言われます。お前化粧で化けるって言われないか。それもよく言われます。しかしまた俺を呼び出すなんて。実家に戻りたいと思いまして。実家？これがどういう意味か分かってるのか？身元を保証していただければ一時帰宅は可能と聞きました。呆れたやつだ。 Minta dikawal. 身分で武漢の俺に身元保証。 Perwira militer, oke. Tentanya lagi bilang iya. そのためにわざわざ俺を呼び出したと。はい。強盗というか命知らずというか。つまりなんだ。俺はジョーちゃんの里帰りにうまく利用されろってことか。いいえ、こちらもそれなりにお礼ができないと考えてい Tawaran ま itu す。 oke, barter. 六召喚で花見はいかがかと。 Jangan bilang ini tempat ininya si mau yang awal. Bener. 心配ならばこの紹介状を見せればわかります。パイリ、ジョーカー。 Ya bener lagi, astaga. ますます信じられん。高級官僚でもなかなか手を出せないさ姫じゃないか。信じられないなら仕方ないですね。申し訳ありません。お手間をかけました。非常に残念ですが、他を当たりますので、この話は。 Aduh, bahasa aja. この女、他にも当てがあるのか。しかも紅星と銀星のかんざし。明らかに俺より高官だろう。ジョーちゃん何者なんだ。だとすればこの話もあながち。いやいや怪しすぎる。 Pusing dah tuh ditolak apa enggak tuh. あの3人に出会える機会なんて今後二度と。俺はどうすれば。どうなさいますか。 Oke, mau bisa pulang kampung. まさか私たちより先にマオマオが。本当によかった。いい人に出会えたのね。ありがとうございます。どうしてそんなに軽いの？大丈夫ですよ。 Si Momo kayaknya nggak terlalu paham sama arti ini deh. 成り行きで。 Artinya si tusuk tusuk rambutnya. ってませんよ。そうね、絶対。まったく
かわいそうなのはあの子だわ。本当に面白い。あの子どんな顔するのかしら。これはまた一悶着ありそうですね。仕事を片付けてようやく暇になったジン氏がやってきたのは、マオマオが出発した翌日のこと。マオマオならある。 Sudah dewa pergi seseorang. 3日間の里帰りへ。故郷である花町はそれほど遠い場所ではない。高級からDistrik lokalisasi. 歩けるほどの距離にある。Tenang banget tuh. 社を出すなんて贅沢だな。まあ六召喚の三姫といえば民からも承継を集める雲の上のアイドルだからな。一目会えることですら名誉になる存在だ。お、見えてきたぞ。Akhirnya sampai. はい。なんだか風格があるな。中級から最上級まで技女を取り揃えている老舗の技能ですから。お、久しぶりばあさん。みんな元気に。 Wow. Buset, baru balik langsung dikasih. このバーサン。なんだよこのばあさん。六召喚の店主やり手ババアです。懐かしいな。昔はよくこれで毒を吐き。ああ、これが乗客かい。顔立ちも男前だし、いい体格してるじゃないか。話によると出世株らしいね。ばあちゃん、それ本人の目の前で言うのはどうよ。おい、パイリン呼んできな。今日は茶引きのはずだ。パイリン。李白様、腕の筋肉に自信はありますか？ Ah, otot tangan. 鍛えているつもりだぞ。Nice. これはひょっとしたら。こちらへどうぞ。 Bisa jadi. 緊張してきた。うまくやってくださいね。 Alamak, di bawah. まあまあ、まったくお前はとつきも連絡よこさず消えやがって。 Habis culik. ないだろう。送った木簡読んでないの？読んだから一元お断りのところをこんだけ面倒見てやってんだろ。分かってるって。今まで高級で働いた給金の半分。 Oh, dia telah baik. Oh. してもらった。相手はパイリンだ。いないね。お茶くらいなら負けてくんない？あのおでっぽしてパイリンが何もしないわけないだろ。やっぱり。でもそれ不可抗力。 Gak bisa tinggalkan sendiri. あるかい。ちゃんと感情に出てるからね。いや、払えないって。なら乗客どんどんよこしな。さっきみたいな若くて長く適度に絞り取れそうなのをさ。 Sedot, astaga. もう客になるのか？あれはダメだ。妓女たちが本気になり店が潰れる。でもガオシュンやヤブ医者は気が引けるし。まあまあ、ジジイは家にいるはずだ。さっさと言ってやんな。通りを一つ抜けただけで花町は途端に景色を変える。立ち並ぶあばら屋に物乞いと梅毒のよたか。変わらないな。ただいま、親父。Pulang akhirnya. おかえり。遅かったね。やっと帰ってこられた。実はあの日、そばかすの染料取りに行ったらさ、そこで。Seneng dah tuh, seneng. Udah berapa lama ya diculik baru dia balik? 3 bulan, 6 bulan, setahun, 2 tahun, I don't know. まだ年季があるから、あさってには高級に戻るよ。そうか。眠いけど風呂入りたいな。明日6召喚でもらい湯するといい。そうする。Kenapa dia nggak senyum? 高級とは
Apa katanya takdir sudah berputar? Maksudnya dia pernah ke sana juga kah? Kemungkinan besar kayaknya gitu deh. Kemungkinan dulu untuk sementara waktu. Nah, preview untuk episode berikutnya. Apa ini? Tangkai gandum Mugiwara. Ya, seperti yang kita lihat tadi, untuk episode kali ini kayaknya si mau akhirnya bisa balik kampung. Yeay. Dia balik kampung dan bertemu ayahnya. Tapi yang paling menarik di situ tadi yang pas akhir tuh. Katanya ayahnya pernah bukan dia belum bilang dia pernah, cuman dia bilang takdir sudah berputar. Berarti ya kemungkinan besar dia udah pernah ke sana dong harusnya ya. Apakah ada jejak-jejak bapaknya si mau di keratonnya? Kita belum tahu. Jadi, oke lah teman-teman, terima kasih yang telah menonton reactionnya. Jika teman-teman suka dengan konten seperti ini, silahkan teman-teman like, komen, dan subscribe. Dan teman-teman, mungkin sampai situ dulu dan sampai jumpa di episode berikutnya. Bye-bye.